Halo kawan Ambitrans, apa kabar? Kami yakin saat ini ada lagi bersantai bersama keluarga di rumah Dengan memainkan gadget-gadget kesayangan Anda Handphone kesayangan Anda Tablet kesayangan Anda Apa yang Anda lakukan? Jika perangkat elektronik kesayangan Anda tersebut mengalami gangguan seperti error Kecipratan air Layar tidak bisa disentuh Handphone tidak bisa dicas atau dicas pun daya baterai tidak bertambah Jika terlintas di benak Anda Untuk pergi ke tempat servis handphone di kota Anda Kami sarankan jangan Karena saat ini pemerintah lagi gencar-gencarnya Mempublikasikan tagar di rumah saja, terus apa yang bisa kita lakukan jika permasalahan seperti itu menimpa gadget atau handphone kesayangan kita? Sementara kita tidak punya skill sama sekali untuk membenahi handphone yang bermasalah, maka dari itu kami membuat video singkat ini agar bisa berbagi kepada Anda, agar supaya kawan-kawan yang ada di rumah bisa mengatasi hal seperti ini. Mari kita saksikan video ini hingga selesai. <tik> Number one. Jika handphone kamu atau gadget Anda bermasalah tiba-tiba di saat dicas, tidak mau bertambah persentase baterainya, atau malah berkurang dari 5% turun 4-3 sampai seterusnya, dan bahkan baterai sampai ngedrop, dicas pun sekian jam juga tetap tidak mau bertambah daya baterainya. Coba lakukan dulu pergantian eh, kabel USB yang Anda gunakan ganti dengan yang lain terlebih dahulu atau jika ada charger keluarga atau teman yang e, sama konektornya coba dipakai dulu dengan charger yang lain. Biasanya hal ini terjadi juga disebabkan ampere charger itu e, sudah menurun. Apabila tetap sama saja, coba bersihkan terlebih dahulu konektor lubang konektor charger tersebut menggunakan sikat gigi. Dibersihkan secara perlahan biasanya di dalam itu ada benda-benda asing yang bisa masuk saat di dalam tas, saat di kantong kita atau handphone kita kantongi itu bisa masuk benda-benda asing karena penutup konektor eh, charger ini tanpa penutup. Jadi seperti debu atau apalah yang bisa masuk. Coba kita bersihin menggunakan eh, sikat gigi bekas ini. Number two. Jika anda ingin konektor casnya tidak gampang rusak, alangkah baiknya anda membeli Kabel charger seperti ini magnet, jadi kepala konektor dengan kabelnya itu terpisah. Kepala konektornya kita tempelin ke konektor charger, tinggal tersisa kabelnya, tinggal kita colokin seperti ini. Ini memperawet, membantu konektor charger awet, jadi tidak kocak, tidak gampang kocak, karena cabutnya sangat mudah cuma menggunakan uh, sistem magnet. Number three. Jika handphone Anda sementara dipakai tiba-tiba jadi seperti ini, layar error, tidak bisa disentuh, ditekan layar sentuhnya tidak respon. Dimatikan pun susah. Coba lakukan dengan cara berikut, tekan volume bawah atau volume atas secara bersamaan. Beberapa menit sampai muncul. Biasanya kalau untuk handphone-handphone yang lain seperti Sony, Samsung, biasa dia langsung mati. Khususnya Xiaomi akan nongol seperti fastboot atau recovery seperti ini. Nah, lalu kita biarkan, kita tekan lagi tombol on-off-nya, tekan lama lagi seperti ini. Ini berlaku untuk semua handphone, tapi masing-masing tipe handphone itu macam-macam e, fungsi volume up, volume down-nya macam-macam, tapi jika nongol seperti ini ini kita tekan aja volume on off nya beberapa menit ini sudah mati handphonenya off kita lihat dia akan restart ini juga bisa dilakukan pada handphone Sony Samsung Oppo semua jenis handphone itu sama Kadang dia ngehang tiba-tiba ngehang layar tidak respon kita sentuh. Dengan cara ini bisa mengatasi masalah. Jadi tanpa harus ke servis kita coba saja di rumah sendiri dengan cara seperti ini. Mudah-mudahan sukses. Oke, sukses. Seperti ini, bisa disentuh lagi. Number four. Solusi selanjutnya adalah apabila semua di layar handphone Anda bisa disentuh, aplikasinya bisa disentuh terus, pengetikan uh, huruf-hurufnya bisa difungsikan semua, namun tombol kembali atau back button-nya tidak berfungsi. Kita gunakan dengan cara ini: mendownload aplikasi yang ada di PlayStore, kita gunakan, kita install ke handphone kita lalu kita aplikasikan seperti yang ada di video anda ikuti aja seperti ini jadi tanpa harus mengganti layar sentuh dulu karena dalam posisi saat ini biasanya eh, mengganti pun itu eh, sayang karena kualitas ori dengan yang sudah diganti itu sangat berbeda jadi bisa kita lakukan dengan cara seperti ini tanpa harus mengganti layar sentuh biasanya kalau layar sentuhnya satu set dengan handphone itu yang sangat susah kalau sudah satu set dengan layar sentuh sama LCD itu mahal sekali apalagi untuk seperti Samsung itu ada dua tipe ada yang uh, LED biasa dan juga ada uh, super amoled itu pun harganya bervariasi dari ratusan sampai hampir-hampir satu -hampir jutaan lah jadi kita gunakan dengan cara ini sangat membantu sekali karena cuma di sini juga di Back button ini ada tiga tombol yaitu home dan tombol untuk kembali jalan pintasnya termasuk back button. Number five. Dan apabila handphone anda terkena cipratan air atau cairan lain atau eh, tanpa sengaja jatuh di dalam air yang tergenang begitu banyak, gunakan cara ini. Bila handphone anda bisa dicabut baterainya, segera cabut baterainya secepat mungkin, lalu dikeringkan. Biasanya kebanyakan masyarakat awam itu menggunakan uh, beras, itu tidak masuk akal, jangan dilakukan. Gunakan saja uh, penjemuran untuk sementara, jangan dipaksain ngecas. Bila baterai anda tidak bisa dicabut, seperti saat ini banyak baterai baterai tanam, handphone-handphone yang menggunakan baterai tanam, biarkan saja handphonenya diam dahulu, jangan dipaksain untuk ngecas. Coba-coba bersihkan, kalau bisa casingnya dibuka, dibuka saja, dibersihkan, jangan dipaksain untuk eh, dihidupkan, biarkan diam selama satu atau dua hari. Seumpamanya bisa handphone Anda dibuka, silahkan bersihkan menggunakan thinner, dibersihkan dulu kamera, semuanya kamera itu dipisahkan, jangan sampai kena cairan lagi. Lalu dilihat yang korosi-korosinya, dilihat yang korosinya dibersihkan, lalu dikeringkan. Itu saja, kalau memang tidak ada blower. Keringkan keringkan aja pakai hair dryer atau dijemur di matahari. Dengan catatan LCD-nya jangan dijemur di matahari karena itu dapat merusak e, tinta pada LCD handphone Anda. Anda ingin nekat membuka handphone Anda silakan lihat-lihat video cara buka handphone sesuai tipe handphone Anda di channel kami. Ada beberapa mungkin yang ada kalau memang ada beberapa yang enggak ada silakan hubungi kami di komen di komentar. Jika Anda ingin membutuhkan cara membuka handphone Tipe apa saja, kami akan berikan solusinya. Ingat, satu pesan kami: tetap di rumah saja, jangan kemana-mana, dan di rumah tidak dapat membuat aktivitas Anda menjadi lambat.